Ti Masakbayan. Ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti umuna a paset ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mona Lisa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ay, imbag ta nakapasiarka, anak. Oh, apay a nalidayka? Manipud nagdennakayo iti asawam, kanayonka a naliday, anakko. Kastoy sa ti naitulag a nakiasawa a di naoras, nanang. Intulagnakto met idi daydi tata nga impaasawa ken ni Dennis. Agingga kadi ita nga addan singin nga annakyo, ket saanmo pay a nasursuro nga inayat ni Dennis, anak? Kasano koma a masursurok nga ayaten ti tao a naunget, imot, sa ket mannangimon, nanang? Naimot ken mannangimon kadi pay agingga ita? No innak makitienda, kuentaenna dagiti magastok. Diak pay magatang ti kayatko a gatangen, nang. Ay, ladingitek ti napasamak, anakko. Naturay ngamin idi ni tatangmo. Saanko a maipapilit ti kayatko. Agbirokak man met ti trabahok, tapno adda met kabukbukodak a kuarta. Kuarta ngata ti birokem, wenno? Dennis, kasapulak ti kuarta, ta dinak met ikkan. Ita ta kayatko nga agbirok iti trabaho, apay nga iparitmo? Agyanka laengen ditoy balay. Amangan pay ketdi no sabali laengen ti aramidem. Apay a kastaka? Awan a pulos panagtalekmo kaniak. Awanen ti adu pay a saludsod. Basta agyanka ditoy balay. Awan pay ganas ti kastoy a klasen ti asawa. Makapadismaya. Nangngegko ti saritaanyo iti asawam. Maipapan iti ania, Dad? Husto ti imbagam nga agyan laeng ditoy balay. No trabaho ti sapulenna, adu met ti trabaho ditoy balay. Isu nga imbagak a saanen nga agbirok iti trabaho, Dad. Amangan pay ketdi no makasarak iti sabali a lalaki. Asino ngay ti aglaba, agdalus, ken agluto ditoy balay no adda trabahona? Isu ngarud a diak pinalubosan a mapan agbirok iti trabahona. Nasayaat. Isu ngarud nga isu ti nangipaasawaanmi kenka tapno adda agtrabaho ditoy balay. Nakita ngamin ni Mamim ti kinagagetna. Sika met dayta, Mare Jenny. Apay nga addaka met ditoy tiendaan, pare? Saanmo kadi a kadua ni Dennis? Saan. Adda laeng nakaibaonak. Adda kadi ibagam kenkuana, Mare? Saanmo koma nga ibagbaga a nagkitata ditoy tiendaan a, pare. Ha? Apay kadi, Mare? Adda kadi dakesna no nagkitata ditoy tiendaan? Ha? Awan dakesna kadata. Ngem no ni Dennis, dakes manen ti maibagana. Apay koma a dakes? Narugit ti panagpampanunot ti asawak, pare. Ibagananto manen a nakisinnarakak kenka. Kumusta dagiti ubbing, pare? Nabayag a diak pimmasiar idiay balayyo. Nasayaatda met, pare. Ni Mona ti naasideg kaniak, ngem ni Lisa, ket kasla naas-asideg ken ni Jenny. Talaga a kasta ti ubbing, pare. Adda naasideg iti ama, adda met naasideg iti ina. Nalabit. Ngem masdaawak man no apay. Ania ti pagsiddaawam, pare? Kuna ti maestrada ken kaarruba a nasingsingpet kano ni Lisa ngem ni Mona. Ni Lisa ti naudi a rimmuar, saan kadi? Wen, pare. Diak man ammo no agpayso ti kuna dagiti babbaket. Ha? Ania ti kunada, pare? Diay kano umuna a rummuar, natangtangsit. Ta idi adda pay idiay uneg ti tian, induronna diay maysa tapno isu ti makauna a rummuar. Ania? Ay na, sao manen dagiti babbaket nga adu ti at-attengna. Kuartam man, Mami. Mapanak idiay pagadalan. Ngem awanen ti inted ni Daddy a kuartak idi kalman. Sorry, anak. Awan met kuartak. Adda ken ni Daddy ti kuarta. Ania metten? Saan kadi nga impampaminsan nga intedna ti one week allowance-yo? Nagastosko ngaruden, Mami. Bassit ti kuartak ita. Sursuruem ti agimpen, anak. Madi ti nagastos la unay. Kababain met a kadagiti barkadak. No kasla pimpimanak a makitada. Sige, innakon. Awan met ti itedyo a kuarta. Ay, adda pilpilian ni Mona nga anakko. Dina la matultulad ni Lisa a kasinginna. Innakon idiay pagadalan, Mami. O, apay a saankayo a nagkuyog ken ni Mona? Kapkapanna. Dinalusak pay ngamin diay banio a nagdigosanmi, Mami. Kaasika met, no sika pay ti mangdalus. Mapanka ngaruden, tapno saanka a maladaw, anak. Nasapa pay met, Mami. Dakdakayo manen ditoy balay, ta nakitak a rimmuar ni Lolo Carlo. Naruamakon nga agbatbati nga agmaymaysa, anak. Madamagko man, adda kadi pay kuartam? Apay a dumawdawat ni Mona iti kuarta? Adda pay met diay inted ni Daddy a kuartami, Mami. Adda pay. Utangek man ti dadduma a kuartam. Itedkonto idiay balay. Saanko met nga intugot ti kuartak ta imbatik. Apay, diay kuartam ngay? Awan ngaruden ti kuartak. Nagastoskon a, ta adda nangigatangak. Agpada met ti inted ni Daddy kadata a kuarta a. Imutka ketdi a. Dika pay agpautang. Saanko met ngarud nga intugot ti kuartak. Sa maysa, nalpasen ti recess. Inggatangkon iti kanag diay intugotko. Imbag pay siguro no sabali ti pagutangak. Saan a sika? Saanka ngamin a gastos a gastos a. Maibus a dagus ti kuartam. Panawanka man laengen. Imot. Apay ngata a saan nga agpada ti kababalin ti annakko, nanang? Mabalin nga immala kenka a nasingpet ni Lisa. Immala met ni Mona iti amana. No ngamin kanayonko a bagbagaan, agpasugnod. Ibagana nga apay kano nga isu laeng ti makitkitak. Ala, basta saanka latta a maum-uma a mangbagbaga kenkuana, anakko. Ibagana nga apay kano a saanko a bagbagaan ni Lisa. Ket husto met ti ar-aramidenna. Kaaduan a managpasugnod a dina kayat ti pabagbagaan, isuda ti maiwawa. Dayta ti pagdanagak, nanang. Diak kayat a maiwawa ti anakko. Imbag man ta nakaumayka ditoy balaymi, gayyem. Naammoak ti sasaadem ditoy balayyo, gayyem. Awisenka koma, ta awan kaduak idiay trabahok. Idiay kadi pay opisina ti insurance ti ayanmo, gayyem? Wen, gayyem. Kasapulanmi ti clerk idiay. Ammok a kabaelam ta nalaingka met. Kayatko. Ngem amangan no saan manen a kayat ni Dennis. Awan kalinteganna a mangikulong kenka. Nangruna ta dina met maited ti masapulmo. Imbag ta simmangpetkan. Kagapgapu ni Sheena ditoy balay. Ania ti immayan daydiay a gayyemmo? Agkasapulanda kano iti clerk idiay opisinada. Ania koma no agkasapulanda? Apay pay laeng nga immayna imbaga kenka? Kayatna a siak koma ti kaduana idiay. Palubosannak koma, tapno adda met trabahok. Kabaelam kadi a paggiddanan ti trabahom ditoy balay ken trabahom idiay? Damagek man kenka. Inasawanak kadi tapno adda para trabaho ditoy balay? Tapno adda agserbi kenka? Dayta ti pagrebbengam kas asawa. Pinaneknekam nga inasawanak, ta kasapulam ti babai iti biagmo, saan kadi? Mapanak idiay opisina inton bigat. Palubosam kadi nga agtrabaho ti asawam? Kunana nga awan karbengak a mangipupok kenkuana ditoy balay, ta saanko kano met nga ik-ikkan iti kuartana. Adda la ketdi nangsugsog kenkuana, ta natured metten a sumungbat. Masdaawak ngarud. Natured metten. Saanko kano met a maited amin a masapulna. Padasenta pay a kigtoten, bareng agbaliw ti panunotna ket saanen a mapan agtrabaho. Wen, Dad, diak koma kayat a mapan agtrabaho no mabalin. Imbag man ta nagpasiarkayo ditoy balay, Nanang. Dikayo met ngamin mapmapanen idiay balay kadagiti ubbing, anakko. Makumikomda ngamin kadagiti homework da, Nanang. Ay, wen gayam. Naibaga met kaniak ni Sheena nga agkasapulanda kano iti clerk. Immay kadi ditoy? Wen, Nanang. Imbagak met dayta ken ni Dennis. No dinak palubosan, ikkak iti kondision. Ania ti kondisionmo? No maitedna kaniak ti sueldok iti serkak koma nga opisina, saanakon nga agtrabaho. Ita man pay a nakasukatka? Agreportak idiay opisina, Dad. Damagek no kaanoak a mangrugi nga agtrabaho. Apay, pinalubosannaka kadin ni Dennis? Adda met karbengak nga agtrabaho, Dad. Diyo koma met ipaidam dayta a karbengan. Kasano ti pagrebbengam ditoy balay? Ipalabak dagiti lalabaan, Dad. Agdalusak, sakbay a sumrekak. Lisa, awitem man daytoy bagko, ta mapantan idiay pagadalan. Ania? Tulongak pay ni Mami nga agdalus, sakbay a mapanak ageskuela, ta nasapa pay met. Amin met la ketdin nga ibagak, dinak pagustuan. Adda met bagko nga awitek, saan kadi? Ania ngay ti awitem? Apay nga agdamagka pay laeng? Ania koma ngay no adda awitem? Oh, ania kadi dayta pagsumsumlanganyo nga agkabsat? Daytoy man a Lisa, nagsadut. Adda la ipaaramidko kenkuana, ngem dina kayat. Ania kadi daydiay, Lisa? Umuna kanon idiay pagadalan, Mami. Ngem siak kano ti mangawit iti bagna. Oh, apay nga ipaawitmo ti bagmo, iha? Awitem ti bagmo, ta awitenna met ti bagna. Apay a kanayonyo nga isakit dayta a Lisa, Mami? Innak man laengen. Ne, apay nga agsangsangitka a mapan agadal, Basang? Adda ngamin Mami ken Lisa, Lola. Apay aya, ania ti inaramidda kenka? Saan a kayat ni Mami nga ibaonko ni Lisa. Isu ngamin ti kaykayat ni Mami. Ipulongkonto ken ni Daddy. Ay, saanmo pay nga ibagbaga, apok. Kasaok pay da Mamim ken ni Lisa. Basta ibagakto ken ni Daddy, Lola. Ay, amangan no addanto man saan a pagkinnaawatanen da Mami ken Daddy, balasangko. Basta, ibagakto. Tapno pagungtan ni Daddy ida, Lola! Anak, ania kadi ti napasamak? Agsangsangit met ni Mona a napan ageskuela. Ipulongnaka kano ken ni Daddy-na. Ania? Imbagana nga awiten ni Lisa ti bagna, ngem imbagak nga awitenna ta bagna met. Ay, madlaw a nasakit ti nakemna. Amangan no ania ti ipulongna iti amana. Ay, unay la ketdi ti anakkon. Agaramidsa manen iti saan nga umno. Patiento la ketdi ni Dennis ti ipulongna. Ay, amangan no dayta manen ti panggapuan ti saanyo a pagkinnaawatan ken ni Dennis, anakko. Parikut manen daytoy, Nanang. Ay, ania ngata ti aramiden ni Dennis no agipulong diay maysa nga anakmo? Ibagak ti pudno a napasamak, Nanang. Adda kenkuana no asino ti patienna kadakami ken ni Mona. Ne, Mona, apay nga addaka ditoy dalan? Ken apay nga agsangsangitka? Da Mami ken Lisa, Daddy. Irurumandak idiay balay. Ania? Ta apay? Ania ti inaramidda kenka? Imbagak laeng met ken ni Lisa nga awitenna ti bagko, ta nasakit ti tianko, ngem dina met kayat. Imbaga met ni Mami nga awitek kano ti bagko. Saanak kano nga agibaon iti sabali. Nasakit ngarud ti tianmo. Ngem apay a didaka tulongan? Mas patpatgen ngamin ni Mami ni Lisa, Daddy. Saan a mabalin dayta nga aramidda. Ala, agawidtan, ta aglinnawagkami iti inayo. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mona Lisa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, saan a naragsak ni Jenny iti sidong ti asawana. Gapu ta mannangimon, naunget, ken kirmet ni Dennis. Addaanda iti singin nga annak, nasingsingpet ni Lisa ngem ni Mona. Iti maysa nga aldaw, adda impulong ni Mona ken ni Dennis. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mona Lisa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nasakit ngarud ti tianmo, ngem apay a didaka tulongan? Mas patpatgen ngamin ni Mami ni Lisa, Daddy. Saan a mabalin dayta nga aramidda. Agawidtan, ta aglinnawagkami iti inayo. Wen, Daddy. Rumbeng a saandak nga irurumen. Idi napukawko ti kuartak, dinak pay pautangan ni Lisa iti kuartana. Kasano a napukawmo ti kuartam? Amangan no adda nangala idiay balay, Daddy. Nagpukaw met lattan idiay balay. Ania? Saan a nasayaat dayta. Agpukaw ti kuarta iti uneg ti balay? Oh, ita man pay a nagkuyogkayo nga agama. Inuraynak, ta irurumenyo kano ken ni Lisa. Irurumen? Apay koma nga irurumenmi, ket kapamiliami met? Apay ngarud nga agsangsangit a naguray kaniak idiay dalan? Apay nga idi napukawna ti kuartana, ket saan kano a pautangan ni Lisa? Tay mapan koma ageskuela, kayatna nga ipaawit ti bagna ken ni Lisa. Ngem kunak met nga awitenna, ta awan met awitna. Agsakit ngarud kano ti tianna. No imbagana koma nga agsakit ti tianna, uray siak pay a mismo ti nangitulod kenkuana, wenno impanko koma iti doktor. Asino met ti nangala iti kuartana? Saan pay kano a pautangan ni Lisa? Inka damagen ken ni Lisa. Dumawdawat kaniak, ngem awan met iggemko a kuarta. Ammom dayta. Agsaritata man, sika, Lisa. Apay a dimo pinautangan ti kabsatmo idi napukawna ti kuartana? Napukaw? Dina met imbaga a napukaw ti kuartana. Ti imbagana, ket nagastosna a kaduana ti barkadana. Nagastona, kunam? Wen met, kasta ti imbagana, Daddy. Saanko nga intugot ti kuartak idiay pagadalan, idi imbagana nga umutang. No intugotko, o, di inikkak koma. Idiay pagadalan nga umut-utang kenka iti kuarta? Wen, Daddy. Nalpasen ti recess. Isu a nagastoskon ti kuartak idi imbagana. Saan ngarud a nagmerienda idi recess? Imbagana met a nagastosna kano amin ti kuartana. Imbagak pay a saan a gastos a gastos tapno saan a maibus a dagus ti kuartana. Isu nga mariribukanka, Dennis, iho. Apay kadi? Diak man ammo, Dad. Saan nga agsusurot ti ibagbaga dagiti annakko. Maipapan iti? Adda saanda a nagkinnaawatan. Ngem idi dinamagko, ket saan nga agpada ti ibagada. Gagangay laeng dayta iti agkabsat. Adda saanda a pagkinnaawatan. Ngem diak kayat nga irurumenda ni Mona, Dad. Awan met makitak a kasta. Ti laeng madlawko ket pasaray umuna ni Mona idiay pagadalan, ta agdalus pay nga umuna ni Lisa. Ket ni Jenny ngay nga akintrabaho iti agdalus? Apay a saan nga agdalus? Tultulonganna sakbay a mapan idiay pagadalan. Kakuyog ni Lisa ti maysa kadagiti kaadalanmi a lalaki. Ay, alaak man ida iti ladawan babaen iti cellphone ko. Ta ipakitakto ken ni Daddy. Ha? Adda ita. Addan ladawanda iti cellphone ko. Ibagak ken ni Daddy a nalaing a maki-boyfriend. Bay-am dita, a, nga uray pagungtanda. Addaka manen ditoy dalan, iha? Papanam kadi? Inurayka laeng, Daddy. Ngamin, adda ipakitak kenka. Dita cellphone mo? Ania dayta? Diak pay ibagbaga. Mabiit laeng ta ipakitak. Ibagamon, ta magmagnata. Mabiit laeng, Dad. Oh, adda ita, Daddy. Kitaem, oh. Ne. Ni met Lisa nga adda kaduana a lalaki. Kasta ti aramidna idiay pagadalan, Daddy. Ipasak kenka, tapno dina ammo a siak ti nangibaga kenka, a. Sige man ngarud. Bagbagaam, Daddy. Tapno di maruam a kanayon a makikuyog kadagiti kaadalanna a lallaki. Lisa, umayka ditoy. Kartengam! Apay kadi, Daddy? Makapungtotkayon sa met. Talaga a makapungtotak. Ipalawagmo man dayta a ladawan. Kitaem. Ha? Ti maysa kadagiti kaadalanmi, Daddy. Dakes kadi no ibaondakami a mapan agdalus? Ania ti mapanyo dalusan? Imbaonnakami ti maestrami a dalusanmi kano ti faculty room, Daddy. Addan immuna a kakaduami nga agdalus idiay. Masapul nga igaedyo ti agadal. Igagaedko met, Daddy. Ipakitak gayam ti picture ti grades ko, ha? Apay, impakitadan ti cardyo? Idi pinagdalusdakami, nakitak iti lamisaan ti maestrami a nakaparabaw dagiti cards mi. Akinrabaw ti card ko. Isu nga inalaak iti ladawan. Oh, adtoy, oh. Kitaenyo, Daddy. Nagngangato met, iha. Wen, Daddy, nangato dagiti grades ko. Iha, kayatko met a makitanto ti gradom no ipakitada ti cardyo. Awan pay met ti imbagada, Daddy. Amangan no mabayag pay. Dandanida siguro ipakitan ti grades yo. Nagngangato ti grades ni Lisa. Inalaanna iti ladawan, ta nakitana ti cardna iti rabaw ti lamisaan ti maestrayo. No kasta, nalpasen ti cards mi? Nalabit a kasta, ta apay a napicturanna ti gradona iti rabaw ti lamisaan ti maestrayo? Ay sus, sa pay nagbaba ti naalak iti quiz ken exam mi. Ni met Pare Dennis daydiay. Adda salsallabayen a babai. Ne. Madi daytoyen, a. Isu met la gayam nga iparitna nga agtrabaho ni Mari Jenny. Ta amkenna nga aramiden ni Mari Jenny ti kas iti ar-aramidenna ita. Agurayka man, ta picturek ida. Saannak a basta makita, ta nailingedak kadagiti customer ditoy kantin. Inton mapictureko ida, pumanawakon ditoy. Saan kadi a maymayat met laeng ti agtrabaho iti opisina, gayyem? Wen a, gayyem. Adda pay namnamaen nga urayen a sueldo no madanon ti katapusan. Imbag la ketdi a, ta nag-resign diay sigud a clerk, ta napan idiay abroad. Dakkel a pagyamanak kenka, ta siak a dagus ti nalagipmo, gayyem. Ammok ngamin ti kasasaadmo, ta naibagam kaniak idi nagkitata. Nabayagakon a nagan-anos iti sidong ni Dennis. Nasingpetka ngamin la unay. No siak ti kasdiay ti asawana, nabayagen a pinanawak. Inan-anosak para iti annakko. Ngem no maduktalak a luklukkuennak, saanko nga ammo no ania ti maaramidko. Agpayso kadi a nalpasen ti grades tayo? Apay nga impasikatmo ken ni Daddy dagiti gradom? Saanko met nga impasikat. Impakitak tapno ipaneknekko nga igagaedko ti agadal. Saanak a maki-boy-boyfriend. Maartapankanto iti masakbayan. Saan a gapu ta nalalaingka iti pagadalan ket abakennak iti amin a banag. Pakaragsakak no agballigika iti masakbayan. Ta kabsatka la ket ngarud, Mona. Imulam dita panunotmo. Nadurdur-asakto ngem sika. Sige a, pakaragsakak ti aniaman a balligim iti biag. Ngata? Amangan no kayatmo met a nangatngatokanto iti masakbayan? Ay, awan kasta a panunotko. Ti adda kaniak ita, ket igaedko ti agadal. Bareng agballigiak met iti biag. Imbag ta nagsabatta ditoy, Mare. Oh, kasla adda napateg nga ibagam, pare? Adda ibagak kenka. Ngem pangngaasim, ha? Saanmo nga ibagbaga a siak ti nangibaga kenka. Mangnamnamaka, pare. Ibagam no aniaman dayta. Adda ipakitak, ngem ne, diak kayat a guraennak ni Pare Dennis. Ipakita, kunam, pare? Ne, inruarmo met ti cellphone mo. Adtoy, Mare. Kita. Ha? Adda nakaibaga kaniak idi nabiitkami pay nga ex-girlfriend na dayta a babai. Diak mabalin nga i-forward kenka, ta maduktalanna a siak ti nangi-forward no makitana ti cellphone mo. Picturak laengen tapno saanna a makita a naggapu kenka, pare. Mabalin kadi nga umunaak pay nga agawid sakbay a sumangpet ni Dennis idiay balay, gayyem? Apay kadi, gayyem? Ania ti napasamak? Nasabatko ti maysa kadagiti ninong dagiti annakko. Impakitana ti ladawan nga adda kasalsallabay ni Dennis a babai. Am-ammom kadi ti babai, gayyem? Adda nakaibaga kaniak idi nga ex-girlfriend na daydiay. Amangan no nabayagen ti relasionda? Isu a kunam a dimo marikna ti panagayatna kenka. Nalabit a kasta, gayyem. Kayarigak ti katulong iti balayna, ngem awan met sueldok. Ania ngarud ti planom ita? Kabayatan nga awan pay ni Dennis, pumanawak idiay balaymi. Innak alaen dagiti importante a gargaretko. Ay, apay dagita dua a dadakkel a maleta? Pumanawakon ditoy balayyo, Daddy. Adda met gayam sabali a babai iti biag ti anakyo. Kasano a naammoam nga adda babaina? Saanen a masapul a maammoanyo, Daddy. Ammoyo kadi nga adda sabali a babai iti biagna? Dinaka met bisbisinen ti anakko. Ngem liniputannak. Dina maited amin a kasapulan ti pamilia. Pinagbalindak laeng nga adipenyo ditoy balayyo. Ammo kadi ni Dennis a pumanawka ita? Agsaritakaminto, Daddy! Nay, apay, anakko? Immayka met nga adda gargaretmo. Saanak a masdaaw no apay a katulong ti trato ni Dennis kaniak. Saan ket nga asawa. Pagkunaam met, anakko, saan ngata a nagriroka laeng? Kitaenyo ti adda iti cellphone ko, Nanang. Adda sabali a babai iti biagna. Adtoy, o. Ha? Ay, unay met la ngaruden, anakko. Saan a sakiten ti nakemko ti kaadda ti sabali a babai iti biagna. Ti kaunday ti panagtutuokko iti sidongna ti pagsakitan ti nakemko, Nanang. Kasano ngaruden dagiti annakmo? Addada pay laeng idiay pagadalan. Dadakkeldan, Nanang. No kayatda ti umay ditoy, nasayaat. Adda kadakuada dayta. Hello, Dad. Immawagkayo met. Ania ti ibagayo? Pimmanaw met ni Jenny nga adda dua a maleta nga awitna. Ania? Ta apay kano? Ammona met nga adda sabali a babai iti biagmo. Kasano no maammoan ti asawa ti babai ti maipapan kadakayo? Asino kano ti nakaammoan ni Jenny, Dad? Dina imbaga, ngem kunana a pinagbalinta kano laeng nga adipen nga awan sueldona. Asino payen ita ti mangaramid kadagiti trabahona dita balay? Dayta ita ti parikut. Nangruna ti agluto a masapa. Oh, kunakon ket a madi ti ibunga ti panagtrabahona iti opisina, ta adda maammoanna. Idiay ngata ti nakaammoanna iti nabayagen a sekreto. Lola, apay nga addakayo ditoy ruar ti pagadalan? Umayko ibaga nga adda ni Mamiyo idiay balay. Pinanawannan ni Daddy-yo. Ha? Apay a pinanawanna a kunayo, Lola? Naduktalanna nga adda sabali a babai iti biag ti amayo, apok. Ha? Adda kenka no idiay balay ti pagawidam. Kasano ngay ket awan met pagsukatak idiay balayyo, Lola? Sumarunokanto la ngaruden idiay balay, balasangko. Wen, Lola. Diak kayat ti maisina ken ni Mami. Ngem, kasano no igawidnak ni Daddy, Lola? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mona Lisa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Jun ni Dennis nga adda kasinsinnallabayna a babai nga agturong iti kantin. Inalaanna ida iti ladawan ket impakitana ken ni Jenny. Nasair ngarud ni Jenny ket pimmanaw iti balayda. Naammoan met ni Lisa ti napasamak babaen ken ni apongna a Marta. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mona Lisa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Kasano ngay ket awan pagsukatak idiay balayyo, Lola? Sumarunokanto la ngaruden idiay, apok. Wen, Lola. Diak kayat ti maisina ken ni Mami. Ngem, kasano no igawidnak ni Daddy? Dayta ti parikut. Ipakaammok met ken ni Mona ti napasamak tapno ammona, ket amangan no sumurot ken ni Mamiyo. Ania ti aramidek, Lola? Kayatko ti sumurot ken ni Mami. Padasem nga ibaga ken ni Daddy-yo no ania ti kunana. Wen, Lola. Ibagak daytoy ken ni Daddy. Agpakadaak. Ania a luto daytoy? Saan a maaw-awatan. Natapnay ken saan a naimas. Saanko a matulad ti timpla ni Mami. Ania kadi ti inaramidyo? Ta apay a pimmanaw, Daddy? Nauma kadatayon, isu a pimmanaw. Damagek man, Daddy. No kadi maduktalanyo nga adda sabali a lalaki iti biagna, saankayo kadi a masair? Ania kadin dayta a sasawem? Kayatko ti sumurot kenkuana, Daddy. Mabalin kadi a surotek ni Mami inton bigat? Awan ti pumanaw ditoy balay. Laglagipenyo dayta. Apay a kayatmo ti sumurot ken ni Mami? Gapu kadi ta kaykayatnaka? Agpadata a kaykayat ni Mami. No adda man dagiti banag a bagbagaannaka, dayta ket dina kayat a maiwawaka. Apay ketdi a maiwawaak? Kaykayatnaka ketdi a? Nagbiddutka. No dinaka kayat, apay ngay nga inaw-awirnaka manipud ubingta? Basta kaykayatnaka ngem siak. Saan a pudno dayta, Mona. Atapmo laeng dayta. Ipatpategnata a dua ni Mami. Ania ngay ti imbaga ni Dadim, apok? Nagpakadaka kadin? Wen, Lola, ngem dina kayat. Ania ngay ti aramidek? Bay-am ta kasaritak ni Mamim no ania ti kunana. Masapul a sumurotkayo koma ken ni Mona idiay balay. Panagkunak ket kaykayat ni Mona idiay balay, Lola. Ay, sika ngay, apok. Kayatmo kadi ti sumurot idiay balay? Wen a, Lola. Amangan ngamin no agliday ni Mami. Wen, apok, talaga a naliday ni Mamiyo gapu iti naduktalanna. Ex-girlfriend gayam ni Daddy-yo daydiay a babai. Ay, kayatko a makita ti ladawanda, Lola. Impaprint pay ni Mamim, ta maaramatna daydiay no aniaman ti adda nga aramiden ti amayo. Imbag ta nagsabatta manen, Mare. Ammom, ar-aramidek daytoy, saan a gapu ta dadaelek ti relasionyo. Ngem kayatko laeng nga agbalbaliw koma ni Pare Dennis. Ania dayta kunam nga aramidem, pare? Adda manen naalak a ladawan. Agpadada pay met ngarud nga addaan iti asawa. Ken addaka met nga asawana. Pimmanawakon idiay balaymi. Ta manipud nagdennakami, diak narikna ti panagayatna. Amangan no pati ti pamilia ti karelasionna ket madadael met. Bareng saan a madadael ti pamilia ti karelasionna. Ngem siak, awan serbi ti panagdennami no awan met ayat iti nagbaetanmi. Dayta ti pagmadian ti maitulag a kunada. Mapilitan a makiasawa gapu iti pagayatan ti nagannak. Hello. Ania ti masapulmo ta immawagka? Nagpuskol ta rupam. Asino ti napuskol ti rupana? Ken saan nga umno ti aramidna? Ania koma ti pammaneknekmo? Palubosam ti ubing a sumurot kaniak no dimo kayat a paikkatka iti trabahom. Ania koma ti ebidensiam? Adda ebidensiak. Adu a ladawan a mangipakita iti kinamanangliliputmo. Nagdakeska nga asawa. Inanusak ti nagmadi nga ugalim. Ta gayam, adda sabali iti biagmo. Ket, ania ita ti kayatmo a mapasamak? Palubosam dagiti ubbing nga umay kaniak. Dayta laeng ti kayatko. No dimo kayat a makadanon iti husgado daytoy. Ania? Apay a maniribukanka a simmangpet ditoy balay, Dennis? Immawag ni Jenny, Daddy. No saanko kano a palubosan dagiti ubbing a sumurot kenkuana, paikkatnak iti trabaho ken dumanon kano iti husgado. Timmured ti danga. Adda kadi ebidensiana ta apay a natured? Adu kano ti ladawan nga iggenna. Delikadoka ngarud no kasta. Ammona met ti ar-aramidenna. Oh, awan ti maaramidak, Daddy. Narigat ti maawanan iti trabaho. Oh. Adda met kano adu a ladawan nga ebidensia nga iggemna. Awanen ti paratrabaho ditoy balay. Saanka kadi nga umay met idiay ayan ni Mami? Tapno irurumendak idiay? Mas kaykayatnaka ni Mami. Apay a saanka ibagam a kaykayatnak ni Mami? Kaykayatnata met a dua. Imbag ditoy, ta sigurado a kaykayatnak ni Daddy. Nangruna no siak laengen ti agbati. Idiay ngay, addaka a kaagawko iti panagayat ni Mami. Apay a kasta ti adda dita panunotmo? Gapu ngata ta nakurangka iti panagayat? Pagkunaam met a nakurangak iti panagayat. Ngamin, no adda gura dita pusom, kaawatan a nakurangka iti panagayat. Talaga kadi a saan a kayat ni Mona ti umay ditoy, anak? Dayta met ti kunana, Mami. Imbag kano idiay, ta agmaymaysa nga ipateg ni Daddy. Apay ngata a kasta ti kapanunotanna? Apay nga ibagbagana a mas ipatpategka ngem isu? No bagbagaam iti killo nga aramidna, ipagarupna a kagurguram, Mami. Ngem ad-adda a tumanor a saan a nasayaat no saan a mabagbagaan. Diak man ammo no apay a kasdiay. Kuna ni Lola nga amangan no immala kano ken ni Daddy. Isu a kasdiay. Kumusta ngatan ni Mona iti sidong ti amana? Saan kadi a mapmapan idiay ayanmo? Umay met no dumawat iti kuartana. Ngem madlawko nga adayo latta ti riknana kaniak. Nalabit a sabsabidongan ti amana ti panunotna, isu a kasdiay. Ay. Sapay koma ta dumteng ti panawen a makaamiris nga ipatpategko met nga anak. Sapay koma a gayyem. Kaaduan a dina kayat ti pabagbagaan, ket isu ti madi ti pagbanaganna. Dayta ti pagdanagak gayyem. No umay idiay ayanko ket bagbagaak, pumanaw a dagus. Duata laeng ditoy, anak. Ta napan ni Daddy iti ayan ti maysa a kabsatko. Kunam nga ita ti ipapanawmo. Masapul nga ipakitak kada Lisa ken Mami nga uray saanak a nakaturpos, kabaelak ti bumaknang a dumur-as ti panagbiagko, Daddy. Kasano koma? Agabroadak. Saan a gapu ta nakaturpos ni Lisa, ket nasaysayaat ti masakbayanna ngem iti siak. Sige. Adda kenka dayta. Bareng idiay abroad ti pakasarakam iti nasayaat a gasatmo. Wen, Daddy. Ikarik. Agsubliakto a napintas ti masakbayak. Apalannakto daydiay a Lisa. Dimonto met ngamin inggaed ti nagadal tapno nakaturposka met koma a kas ken ni Lisa. Daydiay manen a Lisa ti ibagayo. Ay, masuronaka talaga. Gapu ta maysan a branch manager, kanayon metten nga idayawyo. Ammom kadin a napanen idiay Singapore ni Mona, Mare? Kaano pay a napan, pare? Saanko nga ammo. Apay a di pay nagpakada kaniak? Nasao kaniak ni Pare Dennis, Mare. Indanonko laeng kenka. Nakapan gayamen. Awagakto man, pare. Wen a, Mare. Tapno saan met a mail-iliw idiay. Kanayonenminto ti umawag tapno saan a naliday idiay. Ibagak met ken ni Lisa, ta kanayonenna nga awagan. Ket, kumustakayo itan ken ni Lisa, Mare? Nasayaat latta met, pare. Kunak ngarud a makiasawan tapno maaddaanak iti apoko. Ngem kunana met a makauray kano ti asawa. Awan papananna no di makiasawanto met laeng, Mare. Napintas ken manager, kunam man. Nataer diay kanayon a makitak a lumabas ditoy asideg ti gate ditoy ayanko. Ania ngata ti naganna? Ikagummaak a maam-ammo dayta a lalaki. Itsurana ti baknang. Saan a bale ta napintasak met. Makayawan la ketdi kaniak no makitanak. Hello? Asino kadi daytoy? Kumusta, anakko? Addaka met gayam dita abroad? Kayatyo kadi nga ipaw-itankayo isu nga immawagkayo? Saanak a dumawat iti paw-it, anak. Nadamagko ngamin nga addaka dita. Kumustaenka no kasano ti kasasaadmo dita? Nasayaat ti kasasaadko ditoy. Artapakto ni Lisa iti kasasaad ti panagbiag. Nagsayaaten ngay no kasta, anakko. Sapay la koma. Ipakitak nga uray saanak a nakaadal, bumaknangakto met. Napatpateg ti salun-at, ngem iti aniaman a kinabaknang, anak. Ammok dayta, Mami. Ngem ipakitakto a nasayaatto met ti kasasaadko. Asino ti kinasaritam? Apay a nalidayka a nangibaba iti cellphone-mo? Ni Man Mona, nanang. Addan idiay Singapore. Inawagak ta mailiwak, ngem sabali met ti sungbatna. Ay, piman met nga ubing. Ti pulinsa met da Dennis ti immalaanna iti ugali. Kasta ngata, nanang. Saanak met a nagkurang iti pammagbaga ti kunak. Idi pay ubing a nadlawko nga agduma ti ugalida ken ni Lisa. Uray kasta, saanka latta a sumuko, anak. Bareng dumtengto ti aldaw a makaamiris ket agbaliw. Nalidayka met ita nga aldaw, gayyem. Kunak man no awanen ti parikutmo manipud adayokan ken ni Dennis. Ni Mona, gayyem, napan idiay Singapore a di pay nagpakada kaniak. Idi inawagak, ket madi ti pannakisaona kaniak. Saan kadi a sigud a kasdiay na, gayyem? Saanka koma a malidayan, ta kastana nasigud. Sabagay, ngem anakko met ngamin. Adda latta pannakasairko no madi ti pannakisaona kaniak. Kastatayon sa a nagannak. Adda anak a narespeto, adda met nakurang ti respetona. Ay, wen ngarud, gayyem. Day off-ko ita. Rummuarak ket mapanak iti parke a nagturongan ti nataer a lalaki. Idiay ti kanayon a makitak a pagturonganna. Asino ngata met daytoy a disturbo? Imbes a makitak koma daydiay a lalaki. Sungbatak man laengen. Hello? Asinoka kadi? Kumustakan, Mona? Addaka met gayam dita abroad? Wen a. Malagipmo kadi diay nakunak a nangatngatoak pay laeng ngem iti sika? Maragsakanak para kenka. Kumustakan ngay? Nasayaat met latta. O sige a, ta adda kamkamakamak. Bye! Ania ngata diay kuna ni Mona a kamkamakamenna? Napateg ngata unay? Apay, anak? Kaska la naikuleng? Apay nga awan ti iiliwan ni Mona kadata, Mami? Ikararagta a dumtengto ti aldaw a makaamiris, anak. Agdardaras itay inawagak. Adda kano samsambutenna. Uray idi inawagak, madlaw a saan a magagaran a makisarita kaniak. Sapay koma ta matun-oyna ti tarigagayna. Ammoyo kadi no ania ti tartarigagayanna, Mami? Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mona Lisa. Ditoy dramatayo, Ti Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nag-abroad ni Mona ta kayatna nga artapan ni Lisa. Inawagan da Jenny ken Lisa, ngem saan a nasayaat ti pannakisao ni Mona kadakuada. Iti sabali a bangir, kayat ni Mona a kasinninged ti nakitana a nataer a lalaki. Iti met ayan da Jenny ken Lisa, adda pagsarsaritaanda a naibaga ni Mona. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mona Lisa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agdardaras ita inawagak, Mami. Adda kano samsambutenna. Uray idi inawagak, anak. Madlaw a saan a magagaran a makisarita kaniak. Sapay koma ngarud, ta matun-oyna ti tartarigagayanna. Ammoyo kadi no ania ti tartarigagayanna, Mami? Kayatna a maartapannaka. Namin-ano nga imbagana met dayta kaniak, Mami. Ania met ti insungbatmo kenkuana? Imbagak a pakaragsakak no agballigi iti biag, Mami. Ti lalaki, isu ti magmagna iti parke. Kunwari, diak nakita, ket dungparek tapno makisarita kaniak. Kunwari, ti cellphone ko ti in-intunarek. Annay ko. Sorry, saanko nga inggagara. Dika nakita. Ta adda ngamin nag-text kaniak. Oh, nagpintas a babai. Siak ni Jake. Mabalin kadi a maammuan ti naganmo, miss? Ha? Siak ni Mona. Ania kadi ti trabahom ditoy Singapore? Ha? Maysa a negosiante. Ania met ti trabahom ditoy? Kasla caregiver. Ta nataengan a baket ti ay-aywanak. Adayo kadi ditoy ti pagserserbiam a balay? Saan met. Asideg laeng ditoy. Mabalin met a pagnaen. Mabayagka kadi iti parke? Mapanak ngaminen ket dita a kalye ti pagnaan ti luganko. Dita met ti pagnaak a mapan idiay balay a paggigianak. Oh. Kayatmo kadi ti makilugan kaniak? Idagaska iti ibagbagam a balay. Nabayagka kadin ditoy Singapore? Nabiitak pay met. Sika ngay? Nabayagakon ditoy. Maysa a Pinay ti inak. Nagyankami idiay Pinas, ngem immaykami ditoy kalpasan a nakaturposak iti high school. Nabayagka ngarud ditoy no kasta? Pasaray mapanak met idiay Pinas no kasapulan. Sapay koma, ta inton malpas ti kontratak, ket agkuyogta, wenno agkaluganta iti eroplano. Nalaka laeng dayta. Itedko ti FB account ko. Kasta met kenka. Itedmo met ti FB account mo. Sige ngarud. Tapno adda met gayyemko ditoy Singapore. Aha. Amangan no saanto laengen a gayyem. Kasanon, pare? Agmaymaysakan idiay balayyo ta awan metten ni Mona. Ay, wen ngarud, pare. Adda koma paraluto, paralaba, ken agdalus idiay balay. Mangrigat siguro ti agmaymaysa, ania, pare? Ay, no asino met ngata ti nangted iti ladawanmi ken ni Jenny. Imbag ta saan a ti asawa ti babaim ti nangtedan daytoy ladawan. Amangan no dakdakes pay koma ti napasamak, pare. Ha? Adda pay ngata mangala iti ladawanmi iti babaik, ket itedda iti asawana? Dimo la ammo, pare. Maymayat no isardengyon tapno dika maisagmak. Ne, dakayo met ti immay nakitienda, Nana. Wen, balasangko. Siak ti imbaon ni Jenny, ta makumikom ngamin. Gundawayanna a ti kaawan trabahomi, Nana. Aglaba siguro, kas kada agdalus. Ay, wen, balasangko. Uray met ngamin ni Lisa, ket dina met masango ta adda met trabahona. Mangalakayo ngaminen iti katulongyo, Nana. Kabaelanmi met ketdi dagiti trabaho, ta naruamkamin, basang. Diperensia met laeng no adda katulong, Nana. Adda metten pagpasueldo ni Lisa. Nagsabatkami man ken ni Sheena a gayyemmo, ket adda insingasingna, Jenny. Ania kadi ti insingasingna, Nanang? Mangalatayo kano iti katulong tapno saankayo a marigatan. Planok met dayta, tapno saankayo a marigatan. Nataengankayo ngaminen. No maminsan ket, adda met saan a nasayaat no adda katulong, apo. Masapul a ti am-ammotayo. Wenno taga ditoy met laeng ti alaentayo tapno sigurado. Wen, Mami, nasayaat la unay dayta nga imbagayo. Apay ngata a kanayon nga agsakit ti pus-ongko manipud addaak ditoy Singapore? Gagangay ngata daytoy, wenno? No agbakasionak idiay Pilipinas, agpakitaak iti doktor. Sapay kuna ni Jake a dagasannak inton madamdama. Ta inkami kano agpasiar, ta day off ko. Adda ita ni Jake. Nagballigiak a nangbanniit kenkuana. Dina ammo nga inggagarak idi a dinungpar tapno mabanniitak. Nakasaganaka kadin, Mona? Wen, Jake. Ur-urayenka talaga. Lumuganka ngaruden ta mapantan. Papananta kadi? Inta agpasiar. Kalpasanna, mapanta iti condo unit ko. Okay. Sumurotak ngarud kenka. Dandanin sa metten malpas ti kontrata ni Mona idiay abroad, pare. Wen, ngem idi immawag, kunana nga i-extend-na kano ti panagyanna idiay. Tulongan kano ti nabayagen idiay a gayyemna. Boyfriend-na kanon. Nakasaraken idiay ti boyfriend-na, pare? Dayta met ti kunana, pare. Negosiante kano ti boyfriend-na. Adda siguro mabalin ti boyfriend-na, pare. Dayta met ti kunana, pare. Bareng a no napudno dayta a boyfriend-na. Ay, amangan no makamanugangta ngaruden, pare. Ania pay ngay, pare? Addada metten iti husto nga edad. Saan a mabalin a paritan no kayatdan ti makiasawa. Imbag ta nasabatka, mare. Adda ipadamagko kenka. Ania kadi dayta, pare? Impa-extend kano met ni Mona ti panagyanna idiay Singapore. Adda kano payen boyfriend-na idiay. Pilipino ngata met laeng ti kaayan-ayatna? Mistison sa kano, mare. Pinay ken Intsik. Negosiante kano. Sapay koma ta napudno dayta nga Intsik kenkuana. Dayta ngarud met ti imbagak ken ni Pare Dennis. Agyamanak ta idandanonmo kaniak ti aniaman a madandamagmo maipapan iti anakko. Kasla anakko metten a, ta inanakko ket ngarud. Mona, apay nga agtirtiritirka metten dita katre? Nagsakit ti pus-ongko, Jake. Tunggal agbinulankan sa met nga agsakit. Saan met idi. Ita laeng met nga addaak ditoy Singapore a kastoy. Adda para ut-ot dita nga agas. Agtaperka tapno maikkat ti ut-otna. Jake, mapanta koma iti doktor. Agas met laeng ti itedda. Kitaem dayta agas dita drawer iti asidegmo. Agtumarkan, ta importante ti papanak ita maipapan iti negosio. Papanawannak kadi ditoy condo unit mo? Agsubliak met laeng, ta itulodka idiay balay ti boss mo. Hello, Daddy. Nakaawagka met? Hello, anak. Maymayat sa met no agawidkan. Adu metten ti mariknak a nasakitko. Gapu siguro ta lumakayakon. Saankayo pay met a lakay unay, Daddy. Uray siak, no kumaro met ti sakit ti pus-ongko, talaga a nagsakit. Napanka kadin iti doktor? Adda inted ni Jake nga agas a para ut-ot. Sumayaat met ti riknak no agtumarak iti kasdiay. Sino a Jake dayta? Ti boyfriend ko, Daddy. Agaw-awidak payen iti condo unit na no awan trabahok. Kayatmo a sawen, nagdennakayon? Wen, Daddy. No malpas ti kontratak, saanak kanon nga agtrabaho. Agyanak kanon iti condo unit na. Anak, maymayat sa met no agbakasionka pay. Ta mailiwak kenka. Daddy, agkuyogkaminto kano nga agawid dita. Kumarkaron sa met ti kasasaadmo. Nasaysayaat no agawidka pay idiay Pilipinas. Saanak nga agawid no saanka a kadua. Saanak pay a makapan idiay Pinas, ta adda pay importante nga asikasuek iti negosiok. Mabalinta met ti agsubli, kalpasan ti sumagmamano a bulan. Importante ngarud ti asikasuek. Okay. Ipagnam man ngarud dagiti papelesko, ta umunaak. O, sige. Amangan no kumaro pay dayta, ket ania pay ti mapasamak kenka ditoy, no aniaman dayta a marikriknam. Ikarim a, sumurotkanto, Jake. Hello? Asino manen daytoy? Hello, anak. Adda kadi madi a marikriknam? Apay a kasla agkakapsutka? Nasakit ti pus-ongko, Mami. Kua, dandanin ti panagawidko dita. Sige, anak. Agawidka, ta ipanka iti doktor. Adda kuarta ti boyfriend ko, ta adda mabalinna. Isunto ti makaammo iti amin. Agawidka ngaruden, tapno masigud no aniaman dayta a marikriknam. Wen, Mami. Urayak laeng a malpas dagiti papelesko. Ne, pare, ania't mapaspasamakmon? Apay nga agpiwpiwiska? Maulawak. Ken kasla agpatangken dagiti ramayko, pare. Delikadon sa met daytan. Agurayka man, ta ipanka idiay ospital. Ala man ngarud, pare. Madi a talagan. Agpatangken metten pati sakak. Pare. Pare. Apay ngay, kasla dina metten mangmangngeg ti saok. Agpatulongak kadagiti kakaduak, ta pagtitinnulonganmi nga iruar ditoy opisina. Hello, pare. Nakaawagka met? Intarayko ni Pare Dennis ditoy ospital, mare. Na-stroke kano, kuna ti doktor. Ma-stroke gayam ti natibker a tao a kasla landok ti panagpuspusona. Sika met, mare. Adda aya lisian ti sakit? Uray kasano ti kinangato ti maysa a tao, saanna a malisian ti sakit. Adu ti aramidenmi ita a paperworks. Bareng makaumayak no malpasmi, ta importante ngamin ti aramidenmi, pare. Impakaammok laeng tapno ammom met ti napasamak ken ni Pare Dennis. Sige, pare. Apaman a malpasko daytoy ar-aramidek, kitaek no makaumayak dita. Bye. Intaray kano ni Pare John ni Dennis idiay ospital, gayyem. Ha? Apay nga intarayna? Ania ti napasamak kenkuana? Na-stroke kano. Kitaem man laeng ti biag ti tao, ania. Uray kasano katangsit ti tao, abaken latta ti sakit. Ti dakes no ma-bedridden, asino ti mangasikaso? Dayta ita ti parikut. Alangan a diay babaina, ket addaan met iti asawa. No koma ta napudno kenka, saanmo koma a pinanawan. Kasano pay itan? Siak kadi ti mangasikaso? Hello, Mami. Adda kadi importante nga ibagayo? Immawagkayo met. Intarayda kano ni Daddy-yo idiay ospital. Na-stroke kano. Ha? Ket, kumustan, Mami? Saanko pay nga ammo. Ta adu pay ngamin ti papers nga isamsambutko. Kayatyo kadi ta mapantayo kalpasan ti opisina, Mami? Ha? Kua, saanko nga ammo. Agduadua ti panunotko. Agdesisionkayo agingga't malpas ti opisina, Mami. Matikawak, anak. Asinonto ngay ti kaduana idiay balayda? Agpanunotkayon, Mami. Umawagakto manen inton madamdama. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mona Lisa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, kabayatan ti kaadda ni Mona idiay abroad, kanayon ti panagsakit ti pus-ongna, ngem saan a napnapan iti doktor. Iti sabali a bangir, intaray ni June ni Dennis idiay ospital ta na-stroke. Impakaammo met ni Jenny ken ni Lisa. Papagayam, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mona Lisa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Agdesisionkayo agingga't malpas ti opisina, Mami. Matikawak, anak. Asinonto ngay ti kaduana idiay balayda? Agpanunotkayon, Mami. Umawagakto manen inton madamdama. No mabalin la koma a diay babaina ti mapan mangkita, saan ket a siak. Saan kadi nga adda met asawa daydiay, Mami? Kasta met ti kunada. Intay sarungkaran, Mami. Saankayo met a makisinnublian kenkuana? Sabagay. Sige, anak. Bareng malpas toy isamsambutko. Sige ngaruden, Mami. Bye! Ania ti kuna ti doktor, pare? Naliwayam sa met ngamin ti nagtumari ti agasmo, pare. Na-stroke-ka la ket ngarud. Nagrigat ti agmaymaysa. Aginanaka pay, pare. Saanka pay nga agpanunot. Agrelax-ka laeng. Agyamanak kenka, pare. Awan aniamanna, pare. Agkumpareta ngarud. Ipakaammom ken ni Lisa. Ammonan, pare. Umayto no agretira iti trabahoda. Amangan no pati ni Jenny ket umay met. Agkuyogda siguro. Apay a matartarantaka, Jake? Dika met makaidna. Maulawak kenka. Darasem ti pumanaw ditoy kondo. Adda kano umay a pulis ditoy. Apay nga adda umay a pulis? Tiliwendak gapu iti negosiok. Ania? Ania ti negosiom? Darasem ti pumanaw, ta amangan no mairamanka a matiliw no madanondaka ditoy. Adda droga ditoy kondo. Sige, innakon. Buisit daydiay a Jake. Intarayannak ditoy. Kasano no madanondak dagiti pulis ditoy? Ikarigatak ti pumanaw. Kapilitan a mapanak pay idiay balay ti employer-ko. Sana bale ta agkabaw met. ken awan dagiti kabagianna. Kimmuyogka kadi met laeng ken ni Lisa a napan idiay ospital? Wen gayyem, bedridden diay tao. Imbag no agsubli pay iti sigud. Kaaduan a kakasta ket saanen. No agpa-therapy, pumipia bassit. Ngem saan latta nga agsubli iti sigud. Kasano no pagawiden ti doktor? Agmaymaysa idiay balayna. Dayta a, no agsublika, ta asikasuem. Diak la ketdi kayat a mapukawko toy trabahok, gayyem. Ay, idi addaka iti sidongna, dina inaramid ti pagrebbenganna kenka. Nagunget pay. Ipabpabasolna kaniak, ngem isu met gayam ti adda aramidna. Isu ti adda babaina. Ikarigatak ti mapan idiay airport. Masapul a saanak a maladaw iti flight ko. Narigaten. Oh, annay ko, nagsakit a talaga. Sapay koma ta makadanonak pay idiay Pilipinas. Saanak la koman nga im-immay ditoy. Daytoy ti naganabko ditoy. Hello, anak. Kumusta? Nakaawagka met? Diak maawagan ni Daddy. Mami, kalpasan ti sumurok nga 4 nga oras, addaakton dita Pilipinas. Agluganakon iti eroplano. Sabtendakto koma, Mami. Masakitka kadi, anak? Wen, Mami. Diakon kabaelan. Sige, agpakadaak ta umayka sabten. Saan a makaumay ni Lisa ta bambantayanna ni Dennis idiay ospital. Naospital ni Daddy, Mami? Wen, anak. Na-stroke ti amayo. Na-stroke kano ni Daddy? Apay a kastoy? Agpadakami nga adda sakitna. Ania ngata met ti sakitko? Agkabbalaykami kadi ken ni Daddy nga agpada a masakit? Asinonto ti mangasikaso kadakami a dua? Diosko, ita laeng a masakitak nga awaganka. Ita ta mariknak ti rigat. Maysa met daydiay a Jake. Kunak no isu ti mangiyaon kaniak iti kinarigat. Ngem saan met, ta inkulbonak. Nasurok nga 4 nga oras manipud imbaga ni Mona a nakalugan iti eroplano. Isu daydiayen. Innak sabten ti anakko. Mona! Apay a nagkuttong ken nagbessagka, anakko? Ania kadi ti sakitmo? Diak ammo, Mami. Marigatanak iti sakit ti pusongko. Nasakit ti likudko agraman ti sakak. Agdiretsota idiay ospital nga ayan ti amayo, ta ipakitaka iti doktor. Apay a dika nagpakita iti doktor? Diakon naasikaso, Mami. Gapu ta busy-ak. Ay, saanka la koman a napnapan idiay, anak. Wen ngarud, Mami. Dayta met ti kunkunak iti bagik. Apay a kastan ti nagbanagam, Mona? Narba metten ta bagim. Ay, unay met la ngaruden ti gasgasatmo idiay napanam, apo. Ala, saanyo pay nga arakupen. Ta ipanko a dagus iti doktor. Masapul a matami nga dagus. Sige, Mami. Kaduaankayo a mapan iti doktor. Salabayankan, kabagis. Marikna ken makitak ti panangipategda kaniak. Uray saanak a nasayaat kadakuada. Sige, kabagis. Kumpetka kaniak, ha? Tapno saanka a marigatan a magna. Kasla saanko a mayaddang dagiti sakak. Agtugawka pay ngarud. Ta innak mangibaga iti wheelchair tapno saankan a magna. Agyamanak. Matartaranta ni Lisa a mapan mangala iti wheelchair. Ania ngay ti imbaga ti doktor a sakit ni Mona, anakko? Cervical cancer kano, nanang. Ha? Saantayo pay nga ibagbaga ken ni Mona. Masair la ketdi ti riknana. Adda cancer ti apokok. Ubing pay ngem adda cancernan. Ay, Diosko, kaasiam koma ti apokok. Naladawen ti amin, nanang. Stage 4 kanon. Saan kadin a maagasan pay, anak? Milagro ken kararag laengen ti remedio, nanang. Saankayo nga agdanag, Mami. Aramidentayo ti amin para ken ni Mona. Adda pay remedio. Wen, anak, pagtinulonganta nga ipaagas. Kuna ti espesyalista, mabalin kano ti immunotherapy kalpasan ti chemotherapy. Bareng kano agballigi. Uray ania dita napamuspusan, aramidenta ti amin, anakko. Wen, Mami. Adda met urnongko a gastosentayo. Unay met la ngaruden, ta naggiddanda pay ken ni Dennis a nagsakit. Ania ngarud ngay? Anusanta ida nga ipaagas? Kumusta ti riknam, kabagis? Simmayaat met ketdi. Ania kadi ti imbaga ti doktor? Papigsaendaka pay kano, kabagis. Immanugotak iti imbagada a chemotherapy. Kalpasanna, immunotherapy. Tapno makasurvive ka. Saan kadi a dakkel a gatad ti kasapulan? Napatpategka ngem ti aniaman a dakkel a gatad, kabagis. Aramidenmi ken ni Mami ti amin. Maimbaganka laeng. Agyamanak unay kadakayo, Lisa. Saan a masapul nga agyamanka. Kasta ti panangipategmi kenka. Saanmi a kayat a mapukawka. Nakaturog ni Pare Dennis. Ibagak koma nga adda ditoy ni Mona. Ngem amangan no makapandakes manen kenkuana. Ha? Ne, sika met gayam, pare. Ay. Ayan ni Lisa? Ay, adda ni Mona idiay kuarto. Ay, ania ti imbagakon? Ni gayam Jenny ti adda idiay. Ania? Dika maawatan. Lipatemon ti imbagak, pare. Sabali la ngamin ti adda iti panunotko ket. Kumustakan? Apay a kastoy? Diak unay makagaraw. Bunga ti pannaka-stroke mo dayta, pare. Baldadoak kadin? Nagkasangen. Agyamantayo ketdi iti Dios, ta agang-angeska pay laeng, pare. No kastoy met laeng, uray saan la koman. Kumusta met ni Daddy? Mabalin siguro a mapanko kitaen. Saan pay, anak. Amangan no mabigla ket makapadakes kenkuana. Kaano a mabalinko a kitaen, Mami? Ipakaammotayo pay nga addaka sakbay a mapanmo kitaen. Ammom met ti kasasaadna. Madi met no biglaen. Amangan no dakdakes ti mapagtengna. Apay ngata a naggiddankami, Mami? Nairanrana la siguro ti napasamak, anak. Saan a bale, ta addakami met ken ni Lisa a kabsatmo. Agyamanak unay kadakayo, Mami. Saankan nga agyaman, anak. No dakami siguro met ken ni Lisa ti agsakit, nalabit a dinakami met baybay-an. Saan kadi, anak? Ha? Wen, Mami. Rimmuar ni Mami ditoy ospital nga ayanko. Ngem, kasla mangmanggegko pay laeng dagiti imbagana. Sigurado la ketdi a saanko a maaramid ti mangasikaso ken aggastos para kadakuada. Kayat kadi a sawen dayta a talaga a dakesak a tao? Mapananyon, Nana? Mapanak man gumatang iti merienda dagiti adda idiay ospital, Barok. Naggiddanda la ketdin a nagsakit. Uray koma no gagangay laeng a sakit. Kunak pay ketdin a naikkanda iti leksion tapno agbaliwda. Ngem nakaro met ti napasamak kadakuada, Barok. Nairana la siguro met, Nana. Sabagay, dayta met ti ibagbagak. Nairana laeng. Ala, panawanka ngaruden, Barok. Sige, Nana, ta mapanak metten idiay opisina. Kasano daytoyen, Mami? Ania ti kayatmo a sawen, anak? No rummuarkami ken ni Daddy, duakami kadi laeng idiay balay? Dayta ti saanko nga ammo, anakko. Saanmo kadi a kayat ti umay idiay balay ni Lolam? Agmaymaysa kadi ni Daddy idiay balay, Mami? No saan koma nga adda asawa ti babaina, ibagak nga isu ti mapan mangasikaso iti amayo. No siak, diak kabaelan, Mami. Ammoyo met ti kasasaadko. Madama pay laeng ti proseso ti chemotherapy ken ti kuna ni Lisa a maysa pay a treatment-ko. Mariribukanak met ngarud gapu kada Mona ken ni Dennis. Nagsubli kadin ti panagayatmo iti asawam? Pulos a diak inayat gapu iti inaramidna kaniak gayyem. Ngem saan a kabaelan ni Mona nga asikasuen. Dayta ita ti parikut. Napan kadi pinasiar ti babaina ni Dennis? Diak ammo no addaak ditoy opisina gayyem. No apay met ngamin, adda la ngaruden asawada, agbirokda pay laeng iti sabali. Gapu ta nakurangda iti panagbuteng ken ni Apo Dios. Dida ammo nga adda katukad a dusa no madanon ti tiempo. Ania ti aramidenta no makaruar da Mona ken Daddy, Mami? Ay. Kunak nga idiay ayanta ti pagawidan ni Mona. Ngem kunana met a kasano kano ti amayo. Dayta ti dakkel a saludsod, Mami. Kayatyo kadi pay nga agsubli idiay balay? Napateg ti trabahok, ta kakaisuna nga adda sueldok. No addaak laeng iti sidong ti amayo, ania koma ti maganabko? Mami. Nangruna ita, ta saanen a makapagtrabaho, ta bedridden metten. No koma ta dinak insukat, inanusak met ti amin, uray irurumendak. Ania ngarud ita ti aramidentayo? Uray koma, no saan met a kasdiay ni Mona. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mona Lisa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ti Masakbayan. Ket ita, papagayam, isagutmi kadakayo ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mona Lisa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. No dinak koma insukat ti amayo, inanusak ti amin, uray inrurumendak. Ania ngarud ita ti aramidentayo, Mami? Uray koma no saan met a kasdiay ni Mona. Ni Mona la unay ti kakaasi. Ubing pay laeng a naaddaan iti kasdiay a klase ti sakit. Iti mabiit, ma-chemotherapy. Sapay koma ta agballigi tapno ma-immunotherapy. Wen ngarud, Mami. Adda met ketdi nagbaliwanna manipud inasikaso ti doktor. Saan a kas idi kasangsangpetna. Para ut-ot kano laeng ngamin ti inted ti boyfriend-na. Saanda nga impa-check up. Umay madamdama ni Mona ditoy ward. Umaynaka met kitaen, Daddy. Addan ni Mona? Wen, Daddy. Gapu ta dimo kabaelan ti sumabat idiay airport, ni Mami ti simmabat. No apay met a nairana daytoy a sakit. Malas a talaga. Awan ti maaramidantayo, ta nalpasen ti amin, Daddy. Imbaga gayam ti doktor a mabalinyonton ti agawid. Imbag ta simmangpet ni Mona tapno adda kaduak idiay balay. Umayakto met laeng idiay balay, Daddy. Saankayo a baybay-an. Agyamanak, anakko. Daddy, kumustakayon? Apay a kasta ti bagim, Mona? Agpada nga adda sakitta, Daddy. Imbag la ketdin ta nasingpet da Mami ken Lisa. Ita laeng a mangngegko nga ibagam a nasingpet ni Lisa. Gapu ta kabayatan ti kaaddata ditoy ospital, isuda ti nangas-asikaso kadata, Daddy. Kasta kadi, anak? Wen, Daddy. Malasak a nag-abroad. Irubbuatkon dagiti iyawidtayo idiay balay, anak. Isublidakanto manen no kasapulan. Nagadu nga agasko, Mami. Kanayonak pay nga agsubli ditoy. Kasta ti kuna ti doktor. Anusantayo nga agsubli-subli ditoy tapno agimbagka, anak. Dakkel ti ginmin-awaan ti riknak no idiligko idi addaak pay la idiay Singapore, Mami. Kasano ket awan ti agasmo idiay Singapore? Imbag ta nagawidka, anak. Kimmaro ket koma ti sakitmo idiay. Wen ngarud, Mami. Diak la koman napnapan idiay. Agsaganaka ngaruden ta agawidtayon. Agsagsagana met da Lisa ken Daddy-yo idiay ward nga ayanna. Agawidkayo gayamen, pare. Isagsagana met ni Lisa ti gargaret nga inusaryo ditoy ospital. Wen, pare. Siakon ti mangiduron iti wheelchair-mo, pare. Kalpasanna, innak mangayab iti taksi a paglugananyo. Agyamanak, pare. Sige, pare, ta iduronko ngaruden ti wheelchair-mo. Ay, nagkas-ang ti kastoyen. Di pilid ti tugawko. Marigatanak a tumakder. Ta ikunakon, agyamantayo laengen, ta saanka a natuloyan idi na-stroke-ka, pare. Pangaasim, ta umayka met idiay balay, Mami. Umaykayo itulod idiay balay da Daddy-m, anakko. Mayken, rummuartan, ta amangan no rimmuar metten da Lisa ken ni Daddy-yo idiay ward-da. Sige, Mami. Sige. Magnaka, ta siak ti makaammo kadagiti gargaretmo. Mami, no awankayo ken ni Lisa, diak ammon no ania ti nagbambanagak. Saan a dayta ti panunotam, anak. Kaaduanka a mapan agpa-chemo, ken inton ma-immunotherapy-ka. Mamin-ano ngata a ma-chemoak, Mami? Kuna ti doktor, depende no kasano ti bagim no mairugi, anak. Saan kano nga agpapada. Depende iti situasion ken iti bagim. Sapay koma ngarud, ta epektibo kaniak, Mami. Buyogantayo iti kararag, anak. Awan ti imposible no pagayatan ti Dios. Ay, unayen ti balay ni Dennis. Kasla nagpanawan. Kasano? Ket pimmanawta, Mami. Kasta met ni Mona, pimmanaw met. Idi awankayo, Mami, Lisa, saanko a matulad ti panagdaldalusyo. Ngamin, adda sadsadutko. Idi nag-abroad-ka, ad-addan, ta awan agdalus. Pakawanendak koma, Jenny. Lipatemon ti amin, Dennis. Diak kayaten a lagipen dagiti naglabas a panay a sakit ti nakem. Naka-move on-akon. Imbag ta immayka pay ditoy balay. Saanko a mabalin a baybay-an ni Mona. Kasapulannak ti anakko. Daddy, napanen nagtrabaho da Mami ken Lisa. Maamirisko itan dagiti biddutko. Ania ti kayatmo a sawen, anak? Gapu iti apalko ken ni Lisa, nakaaramidak iti saan nga umno. Ita, ta kastoyakon. Isuda met la gayam ti siaayat a tumulong kaniak. Wen ngarud, anak. Dinak pay immay pinaspasiar ti babai nga nangnangteddak iti kuartak. Makitak ita ti kinasingpet da Mami ken Lisa a diak nakita idi. Gapu ta nakullaapan ti panunotko gapu iti apal. Mami, mangalata iti mang-therapy ken ni Daddy tapno sumayaat ti panagsaona ken tapno makapagna. Wen, tapno kabaelanna ti mapan idiay CR. Saan a naka-wheelchair a kanayon. Adda am-ammo ti kaopisinaak a nalaing kano a therapist. Wen nga agpayso. Maymayat no mapanan idiay balay tapno makatrabahota latta. Ni laeng Mona ti isublita idiay ospital no schedule ti chemo-na. Sapay koma ta agballigi ti aramidenta, Mami. Sapay koma, anak. Aggastosta pay iti dakkel. Ania ngarud ngay? Basta la ketdi adda pagbaliwan ti amin. Namin-anon a napan ti therapist idiay balay da Dennis, ken nagpa-chemo metten ni Mona. Adda kadi nagbaliwandan? Makapagna metten ni Dennis, ngem agpilay pay. Ken maawatan metten ti saona, Nanang. Ket ni Mona, kumusta metten? Saan pay nga umepekto a dagus, ngem nagkalbon ti buokna, Nanang. Ha? Nagkalbo kunam? Ania ti koneksionna? Apay a nagkalbo? Kasta ti ma-chemo, Nanang. Talaga nga agurot ti buokna. Ngem agtubonto met laeng. Ay, kunak man a no saanen nga agtubo. Sapay babai pay met ngarud. Naimbag ta makapagnakayon, Daddy. Uray medyo agpilay-pilaykayo. Medyo mayat payen ti panagsaoyo. Agyamanta kada Mamim ken Lisa. Wen, Daddy. Dumawatak koma kadakuada iti pammakawan. Ngem adda bainko. Iturturedmo, anak. Maymayat met gayam ti napakumbaba ngem ti natangsit. Wen ngarud, Daddy. No saan a gapu iti kinangato ti pride-ko idi, saanak koma a naisagmak iti daydiay a Jake. Kunak nga artapak ni Liza, ngem nairuboak metten. Mamatika kadi a ti agimula iti dakes ket agapit met iti dakes? Kasta ti inaramidta, anak. Wen, Daddy, awan ti nasayaat a pagtungpalan ti nangato ti pride-na. Salbag, addaakon iti pagbaludan. Nakapilaak kanon a mabitay. Kasano daytoyen? No makalibasak la koma. Oh, mabilbilang laengen ti aldawko, a. Kayatko a makasarita ni Mona. Sapay koma ta ipausar kaniak ti guard ti telepono. Hello? Asino daytoy? Hello, Mona. Addaka kadin dita Pinas? Jake, imbag man ta naikabesam ti cellphone number-ko. Sumurotka kadi met laeng ditoy Pilipinas? Addaak iti pagbaludan. Nakapila a mabitay. Mabitay? Saan kadi nga awanen ti bitay? Awan dita Pinas, ngem adda ditoy. Kayatmo a sawen, madusaka babaen iti bitay? Dayta ti pudno. Agbabawiakon ngem naladawen ti amin. Kasanon ti condo unit-mo ken ti kotsem? Innala ti gobierno ditoy, ta nagtaud kano daydiay iti illegal a negosiok. Saanmo kadi nga ammo dayta a paglintegan dita? Ammok, ngem gapu iti kuarta, naaramidko. Mamatiak itan iti kunada a no agimulaka iti dakes, ket agapitka met iti kinadakes. Asino ti kinasaritam iti cellphone-mo? Ni Jake, Daddy. Agbabbabawi ta nakakulong. Ket nakapila kanon a mabitay idiay Singapore. Ay, nakabirokka kunam iti kaayan-ayatmo idiay. Ngem Dakes met gayam. Wen ngarud, Daddy. Imbag ta nakapanawak iti condo unit-na sakbay a sinerrek dagiti pulis. Ay, Danikan, naisagmak. Kunam a pagsayaatam, ngem saan met. Wen ngarud, Daddy. Ti ammok ket nasayaat daydiay a Jake. Ngem managdakdakes met gayam. Kumusta ni Mona gayyem? Sumaysayaat met gayyem. Pipiabassiten, ngem idi saan pay a nakemo. Makagin-awaak a makakita a nagbaliw ti kudilna. Nasayaat met, tapno saan a masayang ti gastosyo. Numan pay saan a naan-anay a maikkat ti kanserna, imbag la bassiten a saan nga agtutuok iti sakit. Basta, itultuloyyo latta ti dumawat iti kaasi ti Dios. Wen ngarud gayyem, kunak la ketdin no saanen nga agbaliw ti kasasaad ti anakko. Talaga a ditoy tiendaan ti pagkitaantayo, a, Nana. Ay, sika met gayam, balasangko. Adda man damagek, Nana. No agsinnublian da Dennis ken Jenny, umannugotkayo kadi? Ha? Ita pay ta baket ken lakaydan. Ay, imposible nga umannugot ni Jenny, balasangko. Ditay la ammo, Nana. Agbaliw met siguro ni Dennis, ta kasdiay ket ngaruden ti napasamak kenkuana. Ay, saanko a rikna ti riknada, balasangko. Adda kadakuada dayta. Kasla ngamin adda posibilidadna, ta kanayonen a mapan ni Jenny idiay balay ni Dennis gapu ken ni Mona. Ay, dayta ti diak ammo, balasangko. Makapagnaka metten, pare. Mabalinmon ti agsubli idiay opisina. Kua, pare. Idamagko pay ken ni boss no kayatnak pay a. Apay koma a saan ngay? Kabaelam pay met ti agtrabaho. Umayakto ag-report, pare. Apay, dimo kayat nga armen ni Mari Jenny, pare, ha? Masiguradok a dinakon kayat, ta pinanawannak ngaruden. Dina pay napadasan ti naarem, ta intulagdakayo a dina oras. Kinaagpaysona, pare. Kailiwko ti sigud nga asikasona. Met la gayam, armemon a tapno agyanen iti balayyo. Para iti pamiliayo met laeng, pare. Adda kadin idiay kuartoda dagiti ubbing? Wen, Jenny. Jenny, mabalin kadi nga ilutem ti barukongko? Ha? Nasakit ngamin. Apay a nasakit? Sige, ilutek. Pakawanennak koma, Jenny. Naamirisko ti nagmadi nga inar-aramidko kenka. Oh, apay nga inarakupnak metten, Dennis? No dika man inarem idi, bay-am koma nga armenka ita, Jenny. Ania kadi ti sasawemon, Dennis? Naamirisko nga ay-ayatenka gayam, Jenny. Ikarik nga agbalbaliwakon. Agbalinak a nasingpet nga asawa kenka. Ikarik iti batogko a langit. Nakita ken nangngegmi daydiay, Mami. Umannugotkayon, Mami. Saanyon a parigaten ni Daddy. Lokokayo nga ubbing. Apay a pagtintinnulongandak? Saksi dagiti annakta, Jenny. Ikarik nga agbalbaliwakon. Ipategka kas asawak. Wen kunayon, ta mayatkayon, Mami. Alan a, Mami. Naragragsaktayo no agtitipontayo manen ditoy balay. Sige man laengen. Dakayo ketdi nga ubbing. Mona, Lisa. Ditan papagayam ti naggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Mona Lisa. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Nagparangan dagiti papagayamyo iti radio a kas kada Mary Ann Nalica, Teresa Calay, Emily Calica, Virgie Paclay, Roger Ramirez, ken toy pagayamyo, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radio ni Steph Mero, ken iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay.